di tshwenya lekgotla la Afrika la barutabana fa komiti ya ditlhabololo ya motse wa Kachikau e ntsheditse setlhopha sa kgwele ya dinao sa Kachikau Vultures madi. Ntse ke go dumedisa motho wetso ke go amogela nna ke bidiwa Regional Richardson. Go kgala ga noka ya Thamalakane gaufi le Okavango Delta go bakile gore dikubu di ka tshwara makgolo a mabedi di kaelelwe mo lekadibeng. Noka e gantsi e simololang go tshela ka kgwedi ya Mopitlwe ga ise e elele mme e pateletsa dikubu tseo go batla metswedi ya metsi kwa Ngaraga gaufi le Maung. Selo se ka bakang kgotlhang ka metswedi eo e dirisiwang ke banni ba motse. Boeteledipele jwa motse bo kopile gore dikubu tseo di fudusediwe kwa mafelong a diphologolo gore di se ka tsa amana le batho. Go ata ga tiriso ya ditlankana tse seng tsa nnete go tshwentse maloko a lekgotla le le okametseng tiro ya barutabana mo Afrika la Africa Federation of Teaching Regulatory Authorities, AFTRA. Se seno go ile kwa phuthegong ya bo 11 ya lekgotla leo e neng e tshwaretswe kwa Lusaka, Zambia. Tiro ya barutabana ke nngwe ya tse di kaiwang ha e le botlhokwa thata mo Afrika ebile e le mokwata wa thuto mo mahatsheng. Barutabana mo Afrika ba lebanwe ke dikgwetlho tse di harologaneng tse go supagalang ha di busetsa tiro ya bone kwa morago. Go runya ga barutabana ba ba dirisang ditankana tse di seng ka ga molaong mo dikolong go ralala Afrika ke nngwe ya tse di tshwentseng thata maloko a lekgotla la AFTRA. We need to strengthen collaboration so that we check on the good. Re tshwanetse ra tiisa thata tirisano mmogo ya mahatsi mo thutong. Re tshwanetse ra tsenya thata leitho mo ditankaneng tsa barutabana go bona gore a mme ba tshwere tsone tse di tlhokagalang kana jang pele re ka ba isa ko mahatsing a sele kana ba ka tsena mo dikolong go ruta. When they go to teach elsewhere in another country, it could be in SADC or outside SADC, we must have systems of making sure that we check whether the qualifications they are presenting are authentic or not. So I think collaboration is key, and this is which brings in now the issue of AFTRA. But what we are saying also is that we want to standardize teaching. Re batla gore seemo sa thuto e nne se se lekalekaneng mo Afrika mme ebile se na le boleng. AFTRA, we have managed to at least, have an attendance of about 21 member countries. Maloko a lekgotla la AFTRA ba dumalane mo phuthegong gore ba tla sala morago ditumalano tse di dumalanweng fa. For this, the ministerial communique and the conference communique. Hatsi jaanong a tshwanetse go ya go diragatsa tse di dumalanweng fa go netefatsa gore ba thabolola thuto ko mahatseng a bone. In their countries. That by next year we have set targets for ourselves. We want to see to the extent to which each country has achieved what is contained there in the communique. That is our focus. Lekgotla la botheko le lokametseng barutabana mo Botswana ba re ba nyole go le gontsi thata mme kgangkgolo e le go tswelela ba kwadisa barutabana ka dipalo tse dintsi mo lekgotleng le go ba godisa go thabolola dikitso tsa bone. They talked about reinforcing a development of the teaching. Go builwe ka melao e harologaneng e le mentsi hela thata mme ebile rona ko botheko re tshwaetse ka go ya go dira tsotlhe tse di tlhokagalang mme re simolotse tiro mo nakong eno. Re ithutile go le gontsi hela thata ka ebile re le lekgotla le lesha ke ka jalo re bonye go le go botlhokwa go tsaya karolo mo body, and we are in the process of developing those, so they are happy with our progress as the board for having us. Re ithutile go le gontsi hela thata ka ebile re le lekgotla le lesha ke ka jalo re bonye go le go botlhokwa go tsaya karolo mo phuthegong. Other councils, how they are doing things. Botheko is still a baby. Lehatsi la Zambia ke lengwe la mahatsi a ntsha palo e ntsi ya barutabana go ya mahatsing a mangwe mo Afrika. Magareng ga tse dingwe mahatsi a kopile go inaakanya le go taka mananeo a ta thabololang thuto go taleletsa maiteko a lekgotla la African Union le le gatelelang gore thuto mo Afrika e tsewe tsia. Banni ba motse wa Magotlhwane ba gakolotswe go dirisa mananeo a puso go itlhabolola ga mmogo le go tlhabolola motse wa bone. Mo Palamente wa kgaolo ya Mošopamanyana yo e bileng e le tona wa tlhabololo kgwebo Re Karabogare o buile seo kwa motseng wa Magotlhwane Sebošeng mo metseletseleng ya diphuthego tsa kgotla tse maikaelelo a tsone e leng go ruta setšhaba ka mananeo a farologaneng a puso. A rutlwa ke Sofetse Makwinja. Re gare o tlhalositse fa mo nakong eno go sena ope Motswana yo ka batlang seipatlo sa go tlhoka go tsenya kopo ya lenaneo la Chema ka jaana bontsi jwa ditirelo tsa lenaneo leo di tlhofofaditswe ebile dikopo di kgona go ka tsengwa le ka maranyane go heosa ditirelo. Ke batlela lona e ra le ya go kopa
le be le belaela gore hey go ha ka nna ha ra iphitlhela ka gore re tsentse mo mathateng ga wa nna ke lena na ga ka ne ke bua ka bo isiphalela mangantsi nga diteng ke eletso le tumelane ke gore batho ba magotlhwane ga bana go sala go morago ga bana go tewa tsebe ke dipuo tse dingwe tse dintsi ntse le go di ka ba gotlhela di ka ba kgoreletsa gore ba kgone ba bolela nane ole ba na le seabe ba lenaneo le ba kopile setšhaba go tsenela diphuthego tsa kgotla kgotsa ba ikela kwa diofising tse di maleba go tlhalosediwa ka botlalo ka mananeo a puso maikelo ke gore o se ka wa nela mmotala maikelo ke gore a dithuso tse di leng teng ka bogakolo dijalea ka bogakolo dijasida le makarana a mangwaela o te a ene gore a godisa dikgwebo kana la sa mo godiseng dikgwebo e re ga di maga tse di tlhapelo bana ba kwa pele go ba ya gago e gole le wena o gole o le mongwe kgobo eo se re approvile kana ra amogetse dikopo di le 82 ba ba neetsweng mo go fitlheng ya bona ranyana se re approvile madi a kry office ya kae mo kgaolong ya re yo ka metse 963,552 le ka bona gore ke nnete chama e teng chama ya thusa ke lebogela lenaneo le la chama mo go nna jaaka motlhodi yo godileng ke sala ke hupela ke nna le kakanyo ya go ka re nka ipona ke tshotsa boleke jo nka ithekisetsang disubitsi go tlwaela gore ga ke tsere gore go na le madi a mabotlana la mantsi jaanong ke botsa gore a go tla go tsena gore ke tsere 20,000 a 6 months be se ke itse go ntwela bodiredi jwa makalana a Sida le Leah e ne le bontlhabongwe jwa phuthego e go tlhalosetsa morafe ka mananeo a puso le go fa baikopedi sebaka sa go tsenya dikopo tsa bone ba na le kitso ka tsotlhe tse di tlhokegang ke se go fetse Makwinja BTV News Magotlwane bagolwane ba mphatha dikago le ditsela go tswa mono Lesotho le Eswatini ba kopane kwa Francistown go thulanya ditlhogo go batla ditharabololo tse di amang tiro ya bone le go tsaya malebela mo go balekane nabo ba ba atlegileng mo tirong ya dikago tsa ditsela le dipaakanyo tsa tsone. Phuthego e tshegediwang ngwaga le ngwaga. Faith Ditite ine ya re bošeng lehatshe la Botswana la taka mothale o mošwa wa go nolohatsa le go hegosa mokgwa o dithabololo di dirwang ka teng jaanong se ke sebaka sa gore mahatshe o mararo a mogane mathale a mohuta o lehatshe la Botswana monongwaga le tsere tshotso ya go tshegeletsa tiro e mono Francistown go dirisa sebaka se go thodumela tsela ya mandunyane mathangwane e simolotseng go dirwa mo bošeng. Interacting. We had problems in Botswana, which they helped to solve. Like Bone, they have heights. They are building roads in very, very high levels. But now we started, when we built our only place, which was the highest, was the Polokwe, that Polokwe Crescent. It had cracks. We panicked, but we asked them. Sale re simolola botsalano jo dithabololo tsa rona mono gae di tsamaya sente. Nothing other than consulting the outside consultants. You will understand that the road construction sector is dynamic, and often at times some of the contractors, whether in Lesotho or in Swaziland or in Botswana, we then le ta tlhaloganya gore boitseanape jwa kago ya ditsela bo a harologana jaanong go botlhokwa go neelana maele re le mahatshe segolo jang ka gore go le gongwe re a go iphithela re bereka mmogo. The new technology that they are embracing, the issues that they are facing day to day in terms of making sure the construction sector is well kept. Loeto le gape go bolelwa e le sebaka sa go ikanoka le go ithokoletsa pele ga lephata le bodiredi jwa ditsela mme bile gona jalo le kamogano dingwao tsa mahatshe a ga mmogo le metshameko e harologaneng go rotloetsa botsogo le itekanelo mo tirong. What I can say, this activity is one of the best activities that we can actually hope for as an organization. It offers an opportunity for our people to unwind, because
tiro e ke nngwe ya tse di tshwanetseng go lemogwa ka jaana e neela bodiredi sebaka sa go kwa ke phego go dira botsalano le go ithuta e le dingwe tsa tse di nologatsang tiro. Unity amongst us as the employees. Baemedi ba heta 250 ba ne ba tshologetse tiro e mme go tswa mo kamoganong dikitso le megopolo le hatse leno le kgonne go anya botsipa ka tharabololo ya ditsela tse di ranyegang segolo jang tse di palamelang jaaka mahatshe a Lesotho le Eswatini ba setse ba na le botsipa jwa teng. Faith Dithethi, BTV News, Francistown. Mothoetso ke go tsholetse mme go gakologa tsa sekgwadi a latela kgante jana nako ya boroba bobedi a re di shabile ka tsa metshameko. Tla go leboge Reji Mothoetso Madume dumela mogala dikgang tsa metshameko ke re dimasha khomo metsone tsa re komiti ya ditlhabololo ya motse wa Kachikau e abetse setlhopha sa kgwele ya dinao sa motse o madi le kapari ya motshameko. Kgato e tla morago ga gore tota ga go lemoga le tlhoko le dikgwetlho tse di raletsweng ke setlhopha sa Kachikau Vultures a rutwe kitso temane. Irile a tswala gagwe mo palamento wa kgaolo ya Tšhobe yo e neng e le molaledi wa Tlotla re Matšhanasha Mokuni a tlhalosa fa lephata la banana metshameko bong le ngwao le filo diketekete tsa madi tse di tseleng go thusa mo tlhabololong ya metshameko mono Botswana. Ke ka moo a gakoletseng bane ba Kachika go tsaya metshameko ka tlhoafalo ka e ka ba jesa ya ba tsenya dikolo ya ba thusa go ba letsogo ga mmogo le go ba fa botsogo jo bo letlelesegang. Le fa go ntse jalo mo palamente sha Mokuni o na a golela bane go nna le seabe mo go tlhabolle metshameko mo motseng wa bone. Se le lemogileng se le utuleng gotwe ministry wa Garagadi o hilwe madi a mantsi go heta jaaka a ne a hiwa bogologolo re lebeletse gore jaanong goromente o tsenya le leitho mo go lekeng go thabolola metshameko jaaka le utile mo kabong ya madi. Ene ke re ke tse sebaka se ke lebagane le team ya Vultures gore se botsadi bo se dirileng ka go le supporta mo go kanaka le bana ba bone ka go reka dikite ka go le Brenda the way go brandilwe go le go nteja batsadi ba supa ke monokeng e seng kana ka sepe ba supa lerato mo go lona. Irile ba rulela setlhopha seo sa Kachika Vultures kapari ya metshameko le madi ba komiti ya ditlhabololo tsa motse ba tlosa fa ba itlamile gape go tlhabolola lebala la metshameko ka seo se ka thusa gore setlhopha se ntshe maduo a mantle. Lo tse dingwe tse di ta ditlhabololo di ta goroga re tla nna le tsone ga ke le ba mo kgaolo ya Kachika gore na le tlhabololo e re itisang e go teng ya di-football centers sa le ka go ema ga dibolo ko dikolong re tshwanetse re to bula centera mo Kachika e ta bo e dila ka development bone bana ba bannyane ba gore team ya rona Kachika e kgone go tsaya ka coach na sa tswa go bua gore ke tata ke dira di-trial ka kwano ke kgone go nna le di-player. Mokatisi wa setlhopha sa Kachika Vultures Supporting Club o nna a re ba itumeletse ke monokeng ya baeteledipele le bane ba motse ka seo se ba tsentse moko le matlhagatlhaga a go dira ka natla mo metshamekong e tla latelang. Le leboga gape banni ba Kashikao le supile lorato thata mo team ya rona ya Kashikao FC ke re tswelela hela le thuse team ya rona ya Kashikao FC ba tatisa matlo nna ke a ba tshepa tota ke a ba tshepa banna ba bane le baeteledipele ba metse ba rotloediwa go thusa ditlhopha tsa bone ka seo se ka thusa mo go godisa metshameko mo metseng ya bone le mo lefatsheng ka bophara. Kitso Temane, Botswana Television, Kachikao. Mogotsa ligi ya First Division ya Bokone setlhopha sa VR Highlanders se notile sa Mbalagalungu ka no go lefela mo motshamekong o neng o tshamekelwa kwa mabaleng a Railways kwa Mahalape Koketso Ramontsho o na le ko. Motshameko o simolotse o le bonya jaaka dithopa ka bobedi di ne se batle go bula phata ya go ka noswa pele
motshameko wa ganelela mo molegareng mme se sa dira gore go se ka ga nna le ape maiteko a go nosa go fitlhela di a boikhutsong ka lefela sethopa mo karolong ya bobedi ga se ba fela fa batshameki ba tsere ditelo tsa bakatisi sentle ba ta ba tokafaditse tshameko ya bone fela thata le fa nno ntse e retela ya re motshameko e tsamaile metsotso e le 82 sethopa sa Highlanders sa sa eketa pele ka nno ya ga mogakolo di balatotse bakatisi ba dithopa tse ba supa maikutlo a farologaneng ka tshameko ya dithopa tsa bone. And for us, it was quite difficult after dropping points in the past 2 games, kind of out of the race maybe, or maybe 3 points will take us back. So it was not an easy game. The boys needed to be motivated towards the game. That's why here and there it looked slow. But at the end, we are happy. We tried to manage it and got the 3 points of it. Kana football e na le ka hense ka te ha o tshameka game ya football o ke win or lose or draw. So ke dio tsentse re tari di soloetse se team gore re ka draw re ka nna ra wina re ka start of football. Phenyo e ke a borwa bobedi ya Stimela ba ba setseng ba kokwantse dinthe di le 32 morago ga metshameko e le 21 ba le mo moemong a bothano mo lokong. Mo letlhakoreng le lengwe tatlhegelo e ke a borobongwe ya the Green Giants mme ba tlogela ba le mo maemong a bofere bobedi ka dintlha di le 24 koketso Ramontsho BTV Sport Mahalape. Mothetso se jo senyega se fete molomo re ne re go tshwaretse di le kalo go tswa matatlaneng ya tsa metshameko ke le mogejalo morwa re Boinelo Ntshole o neng a ranola jalo ka puo ya diatla go gape ka tsanako ya boroba bobedi ka leleme la sekgowa tsa tepoloapi di latela. ka tsatsi la mosupolo gore soletse re go thibile mo mosong mme tla re mo tsamang ya letsatsi go thibe ka bontlhabongwe ka kgonagala pula msarasarane mo borwa jwa kgaolo a legare ga mmogo le bokone botlhaba borwa botlhaba ga mmogo le kgaolo a kgatleng re soletse pula phefo le kgadima mafelo mangwe kgaolo ya Nghabe le Tšhobe re soletse re go thibile ka bontlhabongwe fa mo dikgaolong tse di setseng re soletse re bona la dibata tsa maru mo moso re soletse re utlwatsa go le tse di mo kgaolong ya bokone botlhaba dikgaolo tsa gantsi kgalagadi borwa botlhaba kgatleng kweneng ga mmogo le kgaolo a legare re soletse re go utlwatsa go le tse di tsana fa ko Nghabe le Tšhobe re soletse re go utlwatsa go le bothito mme tla re mo tsamang ya letsatsi go tla utlwatsa go le bothito mo dikgaolong tsa gantsi kgalagadi borwa botlhaba kgatleng kweneng le gare ga mmogo le bokone botlhaba fa ko Nghabe le Tšhobe re soletse re go utlwatsa go le mogote re soletse ga tsa selekang sa mogote o magareng ga 31 go ya go 32 mme ga le ba ditoropo dingwe mo borwa jwa Afrika re soletse pula ko Johannesburg fa go tla thiba ka bontlhabongwe ko Manzini Port Elizabeth ga mmogo le kwa Penton re soletse re go thibile ka bontlhabongwe ko Lusaka Beira ga mmogo le kwa Antananarivo mme go tla bo go apogile ko Harare re soletse pula ko Dar es Salaam ga mmogo le ko Kinshasa mme go tla thiba ka bontlhabongwe ko Blantyre ga mmogo le ko Luanda ke sone seemo sa loapi. Thulaganyo ya go aga sešwa magolegwa le go ba tsenya gape mo setšhabeng e botlhokwa thata mo lephateng la dikgolegelo ka gore magolegwa a ithuta ditiro tsa matsogo tse di harologaneng tse di ka ba thusang mo botshelong jwa bone morago ga kgolegelo. Ke a dumedisa batsadi Professor Botlhole ke le mothusa kgosi mo motseng wa Taung. The primary role